Yes, kanonye mbifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, kuri two mu masaha ya mu gitondo, umugoroba mwiza, kuri wo mu masaha ya nimugoroba, igicamunsi cyiza kuri two mu masaha ku gicamunsi biraza guterwa n'ukuntu ingingabihe yawe ihagaze. Makuru tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko, ni mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi, tuba tuje kugira ngo tubabwire uko situation ihagaze, tubabwire uko byifashe hagati za Salamwe ndetse n'umutwe rwose na hagati za Salamwe na Congo. Tubabwira uburyo biba byifashe hagati y'igihugu cy'u Burundi n'imitwe yitwaje intwari gikomeje guhangana kugeza amagingo aya, kugira ngo igihugu cy'u Burundi ngo kigendere kuri demokarasi. Byose tuba tuje kugenda tubibaciramo tubibavira imuzi n'umuzingo muri ano masaha rero. By'umwihariko munyemerere nyamuneka mbanze nsuhuza abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, ko badukurikira rwose bari mu gihugu cy'u Rwanda. Mu gihugu cy'u Rwanda tubasanga muri Coline Mujejuro, tubasanga muri Coline Mulangala, tubasanga muri Coline ya Kinazi, tubasanga muri Coline ya Tongo n'ahandi hagiye hatandukanye mu gihugu, mu Bujumbura tukabasanga za Gitega. Ariko kandi rwose bari aho mu gihugu cy'u Burundi, bari mu gihugu cy'u Rwanda, bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi, bari South Africa, bari Zimbabwe. Tubaye ikaze twikuye ku mutima, by'umwihariko badukurikira ari benshi cyane rwose nyamuneka, kuko tubasanga rwose mu bihugu bigiye bitandukanye. Tubasanga za Uganda, tubasanga rwose za Amerika, tubasanga za Canada, mu Bubiligi ndetse n'Ubufaransa. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima muri rusange. Ni byinshi cyane rero bikomeje kugenda bivugwa, ariko kandi rwose bitangazwa by'amakuru arebana n'umutekano, politiki na diplomasi akomeje kugenda atugeraho. Munyemerere nk'ubu dusimbukira by'umwihariko mu mujyi wa Uvira. Iri joro ryakeye rwose haraye humvikanye amasasu, benshi baravuga bati ese iza Salamwe zaba zinyaye mu isunzu cyangwa se zaba zikoze operation. Gusa hari byinshi abantu batasobanukiwe n'ubundi tuje kugira ngo tubagezeho, niyo mpamvu twicaye hano kuri iyi miripuko yarayumvikanye hano muri ibi bice. Turaza kurebera hamwe ikijyanye n'amadeployment yarayakozwe ariko agakorwa n'igihugu cy'u Burundi. Tubabwire uko situation ihagaze, ni cya gihugu cy'u Burundi n'ubundi kigikomeje kugenda gikora deployment zo ku rwego rwo hejuru. Turaza kwikomozaho, turaza gusimbukira andi Bujumbura turebere hamwe iby'abantu barayi bahafatiwe bagera kuri 4, ndetse bari tuvuga n'abita yuko ari abasirikare cyangwa se intasi zirimo ziratatu mu mujyi kugira ngo isa n'isa uwitwa General Neva abe yatembagazwa. Turaza kubyinjiramo tubive imuzi n'umuzingo, muraza kumenya byinshi cyane byishe inyuma y'ibi birimo biraba. Turaza kugaruka gato muri CNDD FDD yamaze kuryamira amajanja ikavuga ko rwose idakeneye habe namba abayobozi barimo General Neva. Ubwo abo ni abanyapolitiki bamwe b'indani batavuga rumwe n'ubutegetsi, ndetse bashobora no kuza gukora ibitendo bitoroshye hano mu gihugu cy'u Burundi. Birumvikana yuko rero ibintu byamaze kuba bikomera. Turaza gusimbukira ku kibuga cy'indege tubabwire uko situation ihagaze cya Bujumbura. Ibujumbura naho ibintu ntabwo byifashe neza, cyitwa umutekano wongerewe, ariko ni nako rwose iza Salamwe nazo zikomeje kugenda zikora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo rwose zirebe ko ibintu byagenda neza muri rusange. Yes, ubwo rero rwose mwiyumvemo ikaze hano kuri TV Duniani Kote, mwiyumvemo ikaze rwose. Turaza kuba turi kumwe mu makuru menshi aribana n'umutekano, politiki na diplomasi. Usibye kuba ibyo bintu bikomeje kugenda biba, hari n'andi makuru rwose akomeye cyane turi buze kuba rwose twinjiranamo mu buryo navuga yuko udasanzwe, kuko muraza kunyemera tuze gukurikirana n'umuvandimwe nabonye rwose wankubise icyitwa amajwi, gira ngo turebere hamwe ikijyanye n'umutekano n'ubundi ukomeje kuba muke mu bice bigiye bitandukanye, by'umwihariko bya hano neza muri Burusiya, muri Congo, muri Iran, muri hose mu bihugu hirya no hino ku isi. Birumvikana amakuru tugiye kuba tugenda tugarukamo, nawe yamaze kuba bijwi. Ubwo muraza kumukurikira kugira ngo tuze kumenya byinshi bigiye bitandukanye by'amakuru arimo agenda tugeraho. Yes, ubwo rero ni byinshi cyane turi bugende dukurikirana tuva imuzi n'umuzingo. Ubwo gatanu kuri gatanu reka duhite tuninjira kuri no muri idasanzwe mbere yo kugira ngo tugire n'ibindi bintu twinjiramo. Twinjiye kuri no muri idasanzwe by'umwihariko yamaze kuba rwose itangazwa ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ikaba ari imwe mu nkuru rwose irimo iragenda ivugwa cyane. Ni ukuvuga ngo ni CNDD FDD nabo ubu tuvugana umuriro wacyakomeje kwaka. Ndagira ngo tuganire ku bantu bagera kuri 3 ahasigaye
nitumara kubaganiraho duhita twinjira mu makuru nyirizina. Tugaruka ku witwa Agathon Rwasa, Jenerali Guillaume Bunyoni, ubwo ni bane, uwitwa Jenerali Neva ndetse n'uyu mugabo ngo ni Reverien Ndikuriyo. Nibiza kudukunda turaza kurebera hamwe n'iby'uwitwa Gervas Ndakubuca bakunze gutazanda kugarika. Aba bagabo ni bamwe mu bagabo kugeza amagingana n'ubu bakirimo barahangana cyangwa se bakirimo bahangana bikomeye hano mu gihugu cy'u Burundi. Ni bamwe mu bantu navuga yuko rwose nyamuneka barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo bahangane mu buryo navuga yuko udasanzwe. Amakuru namaze kwakira rero atariho ivumbi, akaba ari amakuru arebana n'umutekano, politike na diplomasi, nanone akomeje kugenda agaragaza ko muri ibi bice rwose nyamuneka bya Bujumbura aba bagabo batarimo baracana uwaka, ndetse isaha ku isaha bamwe muri bo bashobora no kuza gukora ibitendo. Isaha ku isaha rwose bamwe muri bo bashobora no kuza gukora ibitendo, ugasanga Bujumbura rwose ibintu bibaye bibi cyane. Ugasanga Bujumbura ibintu bibaye bibi cyane kuko nahose nkurikirana mbona yuko abagabo barimo barahangana ku buryo umwe muri bo aramutse ageze gutya na kudeta rwose, cyangwa se ikijyanye no guhirika ubutegetsi bishobora guhita biba. Ni ukuvuga ngo rero barimo barakora ibishoboka byose uwitwa Jenerali Neva kugira ngo ibintu abirangize, mu gihe haza kuba ikibazo cy'umutekano muke ibintu abikure mu nzira, kuko bamaze kubona yuko rwose ibintu bishobora kuza kubahindurana isura. Reka ibintu tubivaho ndetse twinjira ku bijyanye n'umujyi wa Uvira. Tuvugana by the way harimo haraba deployment ndetse amasasu menshi akumvikana. Amasasu yarayumvikanye rero kaduca amazina tubabwire se bimeze biti. No kuvuga ngo amasasu yarayumvikanye ku gice cya Uvira, na amasasu y'abazalendo barayibasubiranyemo, hapfa abagera kuri bane. Na amasasu y'abazalendo barayibasubiranyemo, niyo yarayumvikanye muri iki gice cy'umujyi wa Uvira. Navuga yuko rwose yateje ikibazo gikomeye cyane. Ubwo rero rwose kubagize ngo hashobora kuba yenda hari ibindi bintu bidasanzwe, intare zasarangwe zinjiye, urugamba rwatangiye rwo gukuramo umujyi wa Uvira. Ntabwo urugamba rwose rwari rwatangiye, impande zombi ziracyategereje icyo bita itegeko kugira ngo turebe yuko uru rugamba rwatangira. Ubwo rero rwose basubiranyemo ku rwego rwo hejuru, bapfa n'ubundi ibyo bari bapiye cyangwa se ibyo bari bibye. Barangije rwose bamwe muri bo baza no kwasiga ubuzima ku rwego rwo hejuru. Yes, ni ukuvuga ngo rero abandi basirikare benshi cyane nabo ni nako bakomeje kugenda binjira, by'umwihariko kuri iki gice cya Uvira. Abandi basirikare benshi cyane ni nako bakomeje kugenda binjira. Muri uko kwinjira rero amakuru namaze kwakira ni uko rwose nyamuneka ngo barimo barinjira kugira ngo bagire kugira ngo basubize icyitwa izasarambwa inyuma. Gusa nimba muri bo muragenda mukurikirana amakuru rwose, ibi ni bimwe mu bintu navuga yuko biri buze kugorana kugira ngo intare zasarambwe zisubire inyuma nyamuneka, kuko uri kubona ko nazo zirimo zakora buri kimwe cyose zigishoka kugira ngo zize kuba zihangana ku rwego rwo hejuru, kugira ngo zize kuba zikubita aduyi mu buryo navuga yuko budasanzwe. Ubwo rero rwose ibintu bishobora kuza guhindura isura, tukabona urugamba ariko nanone rutaza kuba rwagira icyo rukora ku ntare zasarambwe nazo turi kubona ziri tayari ku rwego navuga rudasanzwe. Ubwo rero rwose ibintu birumvikana ko bitoroshye habe inama, ndetse kandi bikomeje kugenda bifata indi ntera muri rusange. Yes, ntabwo turi bugarukira aho ngaho, tugaruke gato ku kijyanye n'amakuru akomeje kugenda aturuka hitwa mu Kibira. Harimo haraturuka amakuru adasanzwe agaragaza ko isaha ku isaha ibintu bishobora kuza guhindura isura. Ariko by the way, hagati aho perezida w'igihugu cy'u Burundi bigendanye tutari twinjira mu Kibira, bigendanye n'amakuru arimo aragenda ageraho nuko uyu mugabo ashobora kuza no kuva mu gihugu. Ashobora kuza rwose kuba yakivamo, kuko ibintu ntabwo byoroshye habe namba, ibintu ntabwo byoroshye. Reka tugaruka gato mu Kibira. Mu Kibira rero ndabona amakuru rwose arimo agenda angeraho ari uko rwose icyitwa intare zasarambwe, nako icyitwa FDL ndetse n'abazalendo n'imbonakure n'ubundi bagikomeje imyitozo. Ikaba ari imyitozo rero igamije by'umwihariko gukora ibishoboka byose kugira ngo bakomeze abasirikare bayirimo bakomeze bifashishwe mu bikorwa navuga bidasanzwe byo guhangana na M23, kuko abasirikare bari kuva hano muzakira n'ubundi ni bamwe mu bantu bari guhita boherezwa n'ubundi mu bice bigiye bitandukanye bakajya muri RDC. Ubwo rero rwose ibintu biracyakomeye hano, biracyakomeje gufata indi ntera. Mutaramu rero ndabona amaze gukomanga, katubanze rwose tumwakire kuko rwose nyamuneka
aha ndabona rwose yamaze kuba ahagera avuga ati mudukingurire cyangwa se natwe mutureke tubabwire ibyo tubazaniye muri rusange. nagira ngire icyo nshikirije ku mpinduka ziriko ziraba mu biriko bibera mu burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane turaza kuvuga ku biriko bibera ku mupaka w'u Burundi na Kongo aho twita Uvira rero kenshi nkunda kuvuga jewe iyo mbonye hari impinduka mu biriko biraba, kuko mu biriko bibera i Doha ntituramenya neza impinduka bishobora kuzana, ariko icyo novuga ku biriko bibera Doha ni uko ikigaragara neza nuko leta ya Kongo yabijanywemo ku gahato, nico gituma ibishiramwo bigura intege, hanyuma mu kubishiramwo bigura intege ikaja mu biganiro ariko igapanga n'urugamba. Rero icyo novuga nuko iyo ni ya politike ya 2012 mega 2012-2013 igihe bahenda M23 ngo ibiganiro, ahubwo bo baba mu myiteguro y'ukuntu bashobora kurangiza M23. Ico gihe murazi ko utari bwabe AFC. Rero AFC M23 nibaza yuko itugwa muri uwo mutego, kuko bigaragara nimba umuntu ajya mu biganiro atabigomba, urumva ibyo kubishira mu ngiro byo urumva ko bizoba umugani. Cyane cyane buriya hari ibintu bibabaje muri Afrika, kuko politike iriko irakorwa muri Kongo, politike iriko irakorwa mu Burundi, ntabwo ari politike kuvuga ngo batunganirize abaturage, ahubwo ni politike ya sirivi y'ubutegetsi buhari. Ni kuvuga ngo ubutegetsi bwa Kongo bushobora gutanga ibishoboka byose, bugaheba ibyo ari byo byose, ariko kugira ngo bushobore kubandanya kubaho. Bo nubwo abakongomani boshira bose, ibyo ntacyo bibabwiye, mu gihe ubutegetsi bwabo bwobandanya nk'uko twumva Tshisekedi ashobora kwitwaza ibiri muri biya biganiro akavuga ati rero kugira bishikwe mu ngiro ibwirizwa nshingiro ritegereza guhinduka. Ibwirizwa nshingiro rero rihindutse nkabona nk'imyaka 4 cyangwa indi myaka 5 akaba ari cagwanira. Rero murumva yuko Afrika tukigowe, tukirushe, ko abaturage bose b'igihugu bashobora kuba mu ngorane kugira bakize umugabo umwe yenda n'abamukikije bari kubasangira kumunga igihugu. Biriko bibera rero muri Kongo no mu Rwanda, niyumvira yuko bitandukanye, kuko u Rwanda nubwo ruri mu ntambara urabona achievement, nubwo ruhanganye n'abansi nubwo atari ku butaka ariko bari hanze, ariko urabona achievement bikorwa u Rwanda rushishikara rukora byo kuja imbere. Ariko ibyo bihugu bwabyo bitera bije inyuma, butunzi bwabo n'ugusahagura ifaranga ryabo nibibazo. Ibyo rero nico kimwe nibiko bibera mu Burundi, mugihe ibindi bihugu by'aka karere biriko biratera intambwe bije imbere, ariko Burundi urabona ko bushishikara buje inyuma y'imyaka 20 ko atantambuko ihereza agahengwe abaturage abene igihugu b'u Burundi ihari. Nico gituma rero ubona ahubwo kubw'ineza ibyo Burundi bubona ari uko intambara yobandanya, kuko buriya intambara ihagaze byogorana, ariko kandi uko nako no kwihenda, kuko intambara uko biboneka u Burundi nta parametre bugize bwashobora guhindura rukuru y'intambara
muri Kongo nubwo M23 AFC yabandanya igwana na Kongo, siniyumvira ko Burundi hari parametre shasha bwozana, nubwo hari hiyongeyemo abirigi nawe akaba yongeye abacangero ba mercenaire, niyumvira nabo nyene uravye imbaraga zari zihari n'ibihugu byari bihari muri biya bice bya Kivu du Nord, hari azaguma yuko nta parametre yaha ikizere iyo coalition ya FARDC, iyo coalition ya Felix Tshisekedi yuko bashobora gutsinda intambara. Ahubwo ibyo bikoresho bariko barazana, bariko barayegereza, yaba amaburende, yaba za drone, yaba amasase n'ibindi, niyumvira ko ari yindi financement bariko bazanira AFC M23. Rero nico gituma jewe nta parametre nshasha mbona yotuma AFC M23 igira ubwoba yuko bashobora kwinyaga ibice ibyo ari byo byose. Ahubwo iyo ramforo nize bironkere ibindi bikoresho byo kubandanya kugira Kinshasa, nayo ivy'ibiganiro byo nta cyizere kinini bishobora gutanga. Ariko nagira ntange ibitekerezo canke se n'uhanura ibyoshika mu gihe leta ya Kongo itokwemera gusinya Washington na Doha. Kwemera gusinya Washington na Doha M23 bishobora kwigora cyane, kuko icizere nigike ko ivyo guverinoma ya Kongo yosinyira ishobora kubyubahiriza. Ariko iciza kirimo kuri AFC canke ku mpande zose nuko baba bagabanije ubuhombe, abapfa, amabije akoreshwa muri iyo ntambara yenda yagarurwa agakoreshwa mu bintu byo guteza imbere abanyagihugu no mu bintu byo guteza imbere akarere na East Africa. Hanyuma ariko mu gihe byogaragara yuko Kongo iri kumwe n'u Burundi boshigikira yuko ivy'amasezerano babivuyemo bahisemo intambara, nubwo amahirwe ari make yo kuyitsinda, ariko ikintu nibaza ko cobaho nuko ubutegetsi bwa Kongo bushobora gutembagazwa. Kandi biraboneka neza yuko ubutegetsi bwa Kongo bw'Kinshasa nibutembagara buzohitana ubutegetsi bw'i Burundi bigatembagarana, kuko ikosa leta ya Kongo yakoze niryo u Burundi bwakoze, ivyo guha indaro imigwi y'abantu bakoze genocide canke bagwanya ibindi bihugu mu karere. Ico rero ni ikintu gishobora gushika mu citege mu gihe ubutegetsi bwa Kongo bwo kwanka gusinya ivyidoha n'ivyo Washington, gutembagazwa ni ibintu jewe mbona nkaho biri hafi, kuko nanone urebye ukuntu ibihugu biri muri conflict biriko biritegura, biboneka yuko bifitiye icizere gike ari amasezerano yose abiri. Hari ibihugu bidashigikiye ari amasezerano ya Washington kubera ishari, biyumvira yuko Rwanda rwabonye ibintu byinshi, ari amasezerano yaruhaye ibintu byinshi, aribo rero benyegeza akariro yuko ahubwo intambara yobandanya, biteze yuko bashobora gushigikira ya bloke ya Tshisekedi, noneho bakiyumvira yuko bikunda yuko bashobora gutsinda M23. Ariko icyo bakwiye kumenya, nimba M23 yabatsinze ataburende, ata bikoresho bihambaye ifite, uno munsi ikaba yarafatiye muri Goma no muri Bukavu ibikoresho bihambaye birimo n'amadege, kandi iki gihe imaze yarafashe Goma na Bukavu ikaba yarashoboye namye kwiyuboka n'ubundi buhinga bwa none bujanye n'ivy'intambara, niyumvira yuko amahirwe yo gutsinda intambara kuri bloke ya Tshisekedi ari make. Hanyuma rero nuko ico mbona guverinoma ya Tshisekedi ari hagati
y'ururimi y'ururimi ari hagati y'amenyo nk'ururimi. Haruguru agwanira ko ubutegetsi bwiwe bwoguma, ariko kandi urebye amakosa intwaro mbi yiwe abamwosha ngo ntiyemere, ibyo bishobora kumuta mu rudubi agahitamwo inzira y'intambara. Inzira y'intambara nayo nayihitamwo niyumvira ko izoba ibaye intsinzi kuri AFCM 23 bishoboka n'abandi nabo boba bayishigikiye. Nongeremwo parametre nshasha ko Uganda nayo yemeye kuza kugwana mu ntambara yo muri Uvira, kandi murazi yuko buriya muhungu wa Museveni General Muhoozi yavuze ko azogwanya Wazalendo, akagwanya FDLR, akagwanya iriya migwi yose negative ariyo yahondokeye mu Burundi. Kandi muri Twitter yiwe yavuze yuko atantumbero ufite yuko yohangana nk'u Rwanda nk'uko byabaye muri kahise. Birumvikana rero yuko General Muhoozi aje gushigikira M23 muri kiriya gice ca Bukavu ca Uvira kumanuka mbere akagura hari. Muri make uriya Kongo yagumye yiwara gusa kuri Uganda, ariko Uganda yaragaragaje ko itantumbero ifite guhangana n'u Rwanda canke M23, ariko ahubwo ko Uganda ishobora kuba block imwe nabo gusenyura ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ibyo rero twabibonye muri Twitter iheruka gusohoka. Buriya rero Tshisekedi yanga guhangara Uganda, wagavuga ati nimpangara Uganda igafatikana n'u Rwanda na M23, ati nta n'imisi ngahe namara ku butegetsi, kandi na Amerika ntizokwemera kuza guhangana n'ibyo bihugu, kuko ibyo bihugu ubwavyo vyitunganijwe neza ha muri gisirikare cyangwa mu ntwaro zavyo, ku buryo ata mpamvu Amerika yoza kwiteranya n'ibyo bihugu, kuko Amerika yiteranije n'ibyo bihugu isa n'iyatakaje ibihugu bya Sahara, hamwe yotakaza n'ibihugu bya Central Africa na South Africa, ibihugu by'epfo bya Afrika y'epfo, ndavuga ibihugu bya SADC. Murazi ko Amerika yiteranije na South Africa n'ibindi bihugu bitarika byo muri SADC. Murazi yuko ibihugu yiteranije na biriya Amerika yiteranije na bihugu byo muri Sahara bitayumva neza, hamwe yo kwiteranya rero n'ibihugu byo muri East Africa. Urumva Amerika nayo irigemanga kuko itotakaza ibi bihugu nk'uko Uburayi bwabitakaje. Iryo kosa rero Amerika ishobora kuritakaza muri ko ishigikira Tshisekedi, ahubwo Amerika ishobora gushigikira abasenyura ubutegetsi bwa Tshisekedi, ahubwo ikorane n'ibihugu bikomeye mu karere, ari byo bihugu by'u Rwanda, Uganda na ingabo za M23 zimaze kugaragaza ko ari ubukombe mu bijanye no mu by'intambara. Ibyo rero nibyo nariko ndavuga ngo ibi byo kutubaha amategeko, kudasinya amategeko ya Washington canke Doha bishobora gutuma ubutegetsi bwa Kinshasa na Bujumbura busenyuka. Uko niko ndabibona, nkuko nari nababwiye kuva kera ko ibihugu by'amakungu bitazoshishikara bikorana n'ibihugu by'intege nke bifite intwaro mbi, kuko ivyo bihugu bitaba bishoboye gukingira inyungu zabo. Ntabwo Burundi, ntabwo igisirikare ca Kongo, hari ibisirikare bishobora gukingira inyungu za investissement nini kandi a long term, tandike Uganda, AFCM 23 n'u Rwanda bifite ingabo zishobora gukingira inyungu z'ivyo bihugu, zaba inyungu z'Ubushinwa, z'Uburusiya, z'Uburayi na Amerika. Ibyo bihugu byarubatse ingabo zishobora gukingira inyungu z'abantu benshi. Erega nimwihende, buriya ibintu byose biba ni kugwanira inyungu, nicyo gituma nimba Amerika ikomeye mu bya gisirikare, Uburaya, Uburusiya, Ubushinwa, no kugira bagwanira inyungu zayo ziprotecting. Nicyo gituma nkunda kuvuga ngo Afrika yaracerewe.
kuba idashobora kubaka inzego za gisirikare zikomeye zishobora gukingira inyungu za Afurika. Igihe cyose inzego z'umutekano muri Afurika zidakomeye, tuzoguma tuvogerwa n'ibindi bihugu n'izindi kontina, kuko niyo bavuga ngo droit de l'homme, ngo liberté, ngo démocratie, turabona ahubwo ko akaruta kandi gakomeza kakamera. Abafite inkomezi bakuma bacenyeza abantu bato. Iyo rero utagomba gucinyizwa, wubaka imbaraga z'ibya gisirikare n'iby'ubutunzi. Aho rero niho Afurika itarikangurira, kandi ibyo bintu irabishoboye, kubaka ubutunzi, kubaka inzego za gisirikare ku rwego rwa Afurika zikomeye zitavogerwa. Abanyafurika turabishoboye. Rero kenshi iyo Perezida Paul Kagame ariko arafasha ibihugu bimwe bimwe nka Central Africa, Mozambique, South Sudan n'ibindi bihugu bishishikara bimwakura, je nabonye n'ibihugu by'Iburayi biza kwigira igisirikare mu Rwanda. Iyi ni vision ikomeye cyane. Ndababazwa cyane mu karere muri Afurika n'abantu badatahura politike za Perezida Paul Kagame. Byerekana yuko abantu bakiri mu mwijima, aho gushigikira ahubwo umunyafrika afite imbone yoshobora kurokora Afurika, ahubwo ugasanga abanyafrika benshi bariko baramugwana, bibajije ku bintu by'amacakubiri n'ibintu bitagira mvura. Ariko iyumvire hamwe u Rwanda, u Burundi, Kongo, Uganda, Kenya, Tanzania bo kubaka igisirikare nka kiriya cyo mu Rwanda, ninde yosubira kuvogera Afurika? Rero ibi nongeye kubitanga ku cyumviro, kuko mbona abanyafrika benshi twicwa n'ubujuju, twicwa no kurwanira inyungu z'abantu z'akagwi k'abantu bakeya, twicwa no kurwanira inyungu zitari z'abantu bose. Nk'ubu intambara yose iri kwiraba muri Kongo yubatse kukurinda ubutegetsi bwa Tshisekedi, atacu amariye abakongomani. Intambara ziko ziraba mu Burundi zubatse kukugwanira ubutegetsi bwa Ndayishimiye. Sinovuga ko ari ubwo abagize CNDD-FDD, kuko hari abagize CNDD-FDD nabo nyene bari mu vyago, bari mu ngorane, bapfunzwe, bahunze, kandi bari mu mugambo CNDD-FDD. Ariko kubera Ndayishimiye n'akagwi gatoya k'abantu bari kumwe, Uburundi buri mu kangaratete, Uburundi buri mu magorwa, Uburundi buri mu vyago. Ndiyumvira yuko ibisirikare byacu bya Afurika bikiri mu mwijima, kurwanira inyungu z'umuntu umwe aho kurwanira inyungu izo barahiye, inyungu za nagira ngire ico nshikirije ku mpinduka ziriko ziraba mu biriko bibera mu burasirazuba bwa Kongo. Cyane cyane turaza kuvuga ku biriko bibera ku mupaka w'u Burundi na Kongo, aho twita Uvira. Rero kenshi nkunda kuvuga jewe iyo mbonye hari impinduka mu biriko biraba, kuko mu biriko bibera i Doha ntituramenya neza impinduka bishobora kuzana. Ariko ico novuga ku biriko bibera Doha nuko ikigaragara neza nuko leta ya Kongo yabijanyemo ku gahato, nico gituma ibishiramwo bigura intege, hanyuma mu kubishiramwo bigura intege ikaja mu biganiro, ariko igapanga n'urugamba. Rero ico novuga nuko iyo ni ya politike ya 2012 2013 igihe bahenda M23 ngo ibiganiro, ahubwo bobo baba mu myiteguro y'ukuntu bashobora kurangiza M23. Ico gihe murazi kutari bwabe AFC. Rero AFC M23 nibaza yuko itugwa muri uwo mutego, kuko bigaragara nimba umuntu ajya mu biganiro atabigomba, urumva ibyo kubishira mu ngiro byo urumva ko bizoba umugani. Cyane cyane buriya hari ibintu bibabaje muri Afurika, kuko politike iriko irakorwa muri Kongo, politike iriko irakorwa mu Burundi, ntabwo ari politike kuvuga ngo batunganirize abaturage, ahubwo ni politike ya survie y'ubutegetsi buhari. Ni kuvuga ngo ubutegetsi bwa Kongo bushobora gutanga ibishoboka byose
bugaheba ibyo ari byo byose ariko kugira ngo bushobore kubandanya kubaho. Bo nubwo abakongomani boshira bose ibyo ntacyo bibabwiye, mu gihe ubutegetsi bwabo bwobandanya nk'uko twumva Tshisekedi ashobora kwitwaza ibiri muri biya biganiro akavuga ati rero kugira bishikwe mu ngiro ibwirizwa nshingiro ritegereza guhinduka. Ibwirizwa nshingiro rero rihindutse nkabona nk'imyaka 4 cyangwa indi myaka 5 akaba ari cagwanira. Rero murumva yuko Afrika tukigowe tukirushe, ko abaturage bose b'igihugu bashobora kuba mu ngorane kugira bakize umugabo umwe yenda n'abamukikije bari kubasangira kumunga igihugu. Biriko bibera rero muri Kongo no mu Rwanda, niyumvira yuko bitandukanye, kuko u Rwanda nubwo ruri mu ntambara urabona achievement, nubwo ruhanganye n'abansi nubwo atari ku butaka ariko bari hanze, ariko urabona achievement bikorwa u Rwanda rushishikara rukora byo kuja imbere. Ariko ibyo bihugu bwabyo bitera bije inyuma, butunzi bwabo no gusahagura ifaranga ryabo nibibazo. Ibyo rero nico kimwe nibiko bibera mu Burundi, mu gihe ibindi bihugu by'aka karere biriko biratera intambwe bije imbere, ariko Burundi urabona ko bushishikara buje inyuma inyuma y'imyaka 20 ko atantambuko ihereza gahengwe abaturage abene gihugu Burundi ihari. Nico gituma rero ubona ahubwo kubw'ineza ibyo Burundi bubona ari uko intambara yobandanya, kuko buriya intambara ihagaze byogorana ariko kandi uko nako no kwihenda, kuko intambara uko biboneka Burundi nta parametre bugize bwashobora guhindura rukuru y'intambara muri Kongo. Nubwo M23 AFC yabandanya igwana na Kongo, siniyumvira ko Burundi hari parametre shasha bwozana, nubwo hari hiyongeyemo ababirigi nawe akaba yongeye abacangero ba mercenaire. Niyumvira nabo nyene uravye imbaraga zari zihari n'ibihugu byari bihari muri biya bice bya Kivu du Nord, hari azaguma yuko nta parametre yaha ikizere yo coalition ya FARDC, yo coalition ya Felix Tshisekedi yuko bashobora gutsinda intambara. Ahubwo ibyo bikoresho bariko barazana, bariko barayigereza, yaba amaburende, yaba za drone, yaba amasase n'ibindi, niyumvira ko ari yindi financement bariko bazanira AFC M23. Rero nico gituma jewe nta parametre nshasha mbona yotuma AFC M23 igira ubwoba yuko bashobora kwinyaga ibice ibyo ari byo byose. Ahubwo iyo ramforo niyize bironkere ibindi bikoresho byo kubandanya kugera Kinshasa, nayo ivy'ibiganiro byo nta cyizere kinini bishobora gutanga. Ariko nagira ntange ibitekerezo canke se n'uhanura ibyoshika mu gihe leta ya Kongo itokwemera gusinya Washington na Doha. Kwemera gusinya Washington na Doha M23 bishobora kwigora cyane, kuko ikizere ni gike ko ibyo guverinoma ya Kongo yosinyira ishobora kubyubahiriza. Ariko ikiza kirimo kuri AFC canke ku mpande zose nuko baba bagabanije ubuhombe, abapfa, amabije akoreshwa muri iyo ntambara yenda yagarurwa agakoreshwa mu bintu byo guteza imbere abanyagihugu no mu bintu byo guteza imbere akarere na East Africa. Hanyuma ariko mu gihe byogaragara yuko Kongo iri kumwe n'u Burundi boshigikira yuko ivy'amasezerano babivuyemo bahisemo intambara, nubwo amahirwe ari make yo kuyitsinda, ariko ikintu nibaza ko cobaho nuko ubutegetsi bwa Kongo bushobora gutembagazwa. Kandi biraboneka neza yuko ubutegetsi bwa Kongo bw'Kinshasa ni butembagara buzohitana ubutegetsi bw'i Burundi bigatembagara, kuko ikosa leta ya Kongo yakoze niryo u Burundi bwakoze, ivyo guhindaro imigwi y'abantu bakoze genocide canke bagwanya ibindi bihugu mu karere. Ico rero ni ikintu gishobora gushika mu citege mu gihe ubutegetsi bwa Kongo bwo kwanka gusinya ivy'idoha n'ivyo Washington, gutembagazwa ni ibintu jewe mbona
nkaho biri hafi, kuko nanone urebye ukuntu ibihugu biri muri conflict biriko biritegura, biboneka yuko bifitiye icyizere gike ari amasezerano yose abiri. Hari ibihugu bidashigikiye ari amasezerano ya Washington kubera ishari, biyumvira yuko Rwanda rwabonye ibintu byinshi, ari amasezerano yaruhaye ibintu byinshi, aribo rero benyegeza akariro yuko ahubwo intambara yobandanya, biteze yuko bashobora gushigikira ya bloke ya Tshisekedi, noneho bakiyumvira yuko bikunda yuko bashobora gutsinda M23. Ariko icyo bakwiye kumenya, nimba M23 yabatsinze ataburende, ata bikoresho bihambaye ifite, uno munsi ikaba yarafatiye muri Goma no muri Bukavu ibikoresho bihambaye birimo n'amadege, kandi iki gihe imaze yarafashe Goma na Bukavu, ikaba yarashoboye namye no kwiyuboka n'ubundi buhinga bwa none bujanye n'ivy'intambara, niyumvira yuko amahirwe yo gutsinda intambara kuri bloke ya Tshisekedi ari make. Hanyuma rero nuko ico mbona guverinoma ya Tshisekedi cyangwa Tshisekedi ari hagati y'ururimi ari hagati y'amenyo nk'ururimi. Haruguru agwanira ko ubutegetsi bwiwe buguma, ariko kandi urebye amakosa intwaro mbi yiwe abamwosha ngo ntiyemere, ibyo bishobora kumuta mu rudubi agahitamwo inzira y'intambara. Inzira y'intambara nayo nayihitamwo, niyumvira ko izoba ibaye intsinzi kuri AFCM 23 bishoboka n'abandi nabo boba bayishigikiye. Nongeremwo parametre shasha ko Uganda nayo yemeye kuza kugwana mu ntambara yo muri Uvira, kandi murazi yuko buriya muhungu wa Museveni, General Muhoozi, yavuze ko azogwanya Wazalendo, akagwanya FDLR, akagwanya iriya migwi yose negative ariyo yahondokeye mu Burundi. Kandi muri Twitter yiwe yavuze yuko atantumbero ufite yuko yohangana nk'u Rwanda nkuko byabaye muri kahise. Birumvikana rero yuko General Muhoozi aje gushigikira M23 muri kiriya gice ca Bukavu, ca Uvira, kumanuka mbere akagura hari. Muri make uriya Kongo yagumye yiwara gusa kuri Uganda, ariko Uganda yaragaragaje ko itantumbero ifite guhangana n'u Rwanda canke M23, ariko ahubwo ko Uganda ishobora kuba bloke imwe nabo gusenyura ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ibyo rero twabibonye muri Twitter iheruka gusohoka. Buriya rero Tshisekedi yanga guhangara Uganda, wagavuga ati nimpangara Uganda igafatikana n'u Rwanda na M23, ati nta n'imisi ngahe namara ku butegetsi, kandi na Amerika ntizokwemera kuza guhangana n'ivyo bihugu, kuko ivyo bihugu bwavyo vyitunganijwe neza ha muri gisirikare cyangwa mu ntwaro zavyo, ku buryo atampamvu Amerika yoza kwiteranya n'ivyo bihugu, kuko Amerika yiteranije n'ivyo bihugu isa n'iyatakaje ibihugu bya Sahara, hamwe yotakaza n'ibihugu bya Central Africa na South Africa, ibihugu vy'epfo bya Afrika y'epfo, ndavuga ibihugu bya SADC. Murazi ko Amerika yiteranije na South Africa n'ibindi bihugu bitarika byo muri SADC. Murazi yuko ibihugu yiteranije na biriya Amerika yiteranije na bihugu byo muri Sahara bitayumva neza, hamwe yo kwiteranya rero n'ibihugu byo muri East Africa. Urumva Amerika nayo irigemanga kuko itotakaza ibi bihugu nk'uko Uburayi bwabitakaje. Iryo kosa rero Amerika ishobora kuritakaza muri ko ishigikira Tshisekedi, ahubwo Amerika ishobora gushigikira abasenyura ubutegetsi bwa Tshisekedi, ahubwo ikorane n'ibihugu bikomeye mu karere, ari byo bihugu by'u Rwanda, Uganda na ingabo za M23 zimaze kugaragaza ko ari ubukombe mu bijanye no mu by'intambara. Ibyo rero nibyo ariko ndavuga ngo ibi byo kutubaha amategeko, kudasinya amategeko ya Washington canke Doha bishobora gutuma ubutegetsi bwa Kinshasa na Bujumbura busenyuka. Uko niko ndabibona, nkuko nari nababwiye kuva kera ko ibihugu by'amakungu bitazoshishikara bikorana n'ibihugu by'intege nke bifite intwaro mbi, kuko ivyo bihugu bitabishoboye gukingira inyungu zabo. Ntabwo Burundi, ntabwo igisirikare ca Kongo, hari ibisirikare bishobora gukingira inyungu za investissement nini kandi a long terme, tandike Uganda, AFCM 23 Rwanda bifite ingabo zishobora gukingira inyungu z'ivyo bihugu, zaba inyungu z'Ubushinwa, z'Uburusiya, z'Uburayi,
na Amerika. Ibyo bihugu byarubatse ingabo zishobora gukingira inyungu z'abantu benshi. Erega ntimwihende, buriya ibintu byose biba ni kurwanira inyungu, ni kurwanira inyungu. Nicyo gituma nimba Amerika ikomeye mu bya gisirikare, Uburaya, Uburusiya, Ubushinwa, no kugira bagwanire inyungu zabo ziprotecting. Nicyo gituma nkunda kuvuga ngo Afrika yaracerewe kuba idashobora kubaka inzego za gisirikare zikomeye zishobora gukingira inyungu za Afrika. Igihe cyose inzego z'umutekano muri Afrika zidakomeye, tuzoguma tuvogerwa n'ibindi bihugu n'izindi kontinent, kuko niyo bavuga ngo droit de l'homme, ngo liberté, ngo démocratie, turabona ahubwo ko akaruta kandi gakomeza kakamira. Abafite inkomezi bakuma bacenyeza abantu bato. Iyo rero utagomba gucinyizwa, wubaka imbaraga z'ibya gisirikare n'iby'ubutunzi. Aho rero niho Afrika itarikangurira, kandi ibyo bintu irabishoboye kubaka ubutunzi, kubaka inzego za gisirikare ku rwego rwa Afrika zikomeye zitavogerwa. Abanyafrika turabishoboye. Rero kenshi iyo Perezida Paul Kagame ariko arafasha ibihugu bimwe bimwe nka Central Africa, Mozambique, South Sudan n'ibindi bihugu bishishikara bimwakura, je nabonye n'ibihugu by'Iburayi biza kwigira igisirikare mu Rwanda. Iyi ni vision ikomeye cyane. Ndababazwa cyane mu karere, muri Afrika, n'abantu badatahura politike za Perezida Paul Kagame. Byerekana yuko abantu bakiri mu mwijima,